ma jala horas di hamu angka amangboru nami, mara jo hupasahat hami songon harbibir, songon huntihunti ni angka nantulangmuna on, asa tauduti annon di angka mangkatai hombar tu adat habatahonta i. I ma hata nami jo tu hamu angka amangboru nami. Gabe ompung, gabe tulang. Jadi amang pande nami, asa hupasahat hami jo songon huntihunti ni angka inanta di bagasan tingki on. Gabe ma gabe. Asa baen damang ma jo gondang na hombar disi, laos singkop annon angka harbibir sian hita angka ina, laos mangihut ma angka sijagado dohot eme na marlundu annon taliathon. Alai jumolo ma jo tapasahat angka huntihuntinta. Baen damang ma. Di naung sahat angka huti-huti ni nantulangmuna, i ma harbibir dohot eme na marnida. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu tondimuna saluhutna angka berenami, sai jomuk-jomuk ma nang angka pangomoan. Nang naung hupasahat hami eme na marlundu dohot marisi sijagaron. Asa jagar ma hamu olat ni ompu joloan ni ari. Monang ma hamu maralo musu, juang-juang jala pillit ma angka na so hasea sian tonga-tongamuna. Asa marurat tu toru marparbue tu ginjang ma tutu pinompar ni andor pinupus ni tondinami on. I ma jo songon hata harbibir dohot eme na marlundu tu hamu angka amangborunami. Alai hualap hata jo lumobi ma di hamu angka boru, bere, ibebere na mangihuthon hami. Jolo singkop ma ra sian hami ate asa hupasahat hami annon tu hamu. Jadi songon i ma amangboru, tauduti ma ra muse di angka hombar naung tahatai di bagasan tonggo raja ate. I ma di angka parhitean ni pasu-pasu na boi tarpatolhas hami di bagasan tingki on. Asa anggiat ma marhite i angka amangboru, dalannami martangiang ma i tu Amanta Debata di pudi-pudian ni andor pinupusnami on. Asa sada hamu songon daion aek, unang dua songon daion tuak. Tung songon dia pe annon di angka parhitean ni pasu-pasu na boi tarpatolhas hami, so tung dibereng hamu nilai ni ulos i. Alai pasu-pasuna sian Amanta Debata ma jaloonmuna marhite tangiang ni angka hami hula-hulamuna. I ma jo hata patujolo. Jadi dison adong do hupatupa hami songon di angka parhitean ni pasu-pasu. Ndang na pola paboaonnami sadia godangna, alai hamu ma mamilangi di angka na hupasahat hami. Songon i hita mangaradi annon. Hupasahat hami ma parhitean ni angka pasu-pasu on tu anak ni laenami on. Piga ma tubuna, mangarade ma. Pitu anak, opat boru, asa mangarade hamu. Hami ma hamu tu sahat. Ndang pola didiathon be. Jadi songon i ma di angka hamu angka amangborunami, di angka parhitean ni pasu-pasu di bagasan tingki on na naeng pasahaton nami tu hamu. Na hurang kapal pe on, manang na hurang uli di bagasan rohamuna. Alai jangkon hamu ma tangiangnami tu Amanta Debata, asa dapotan hamu di angka sinangkapan ni rohamuna. Hata ni na matua do na mandok, gambir do sian taga, napuran sian sondi. Hami tulangmuna mangulosi badanmuna, alai Debata do anggo na mangulosi tondimuna. Amang pandenami, pasahat hami di angka parhitean ni pasu-pasu tu pargellengonnami on. Baen damang gondang na hombar tusi, madapot rohami. Tupahompu sian anak, parsanggoman ma on. Tupahompu sian anak. Sada tu nini, sada tu nono. Tubu ni si Astri ni si. Ai dia ni nini. Bokku solu. Nonona. Ison ma marbaris le, ison. Pasu-pasu hami. Asa anggiat martinangi ma, marbinege ma Amanta Debata di angka pangidoanmuna nang di sangkapan ni rohamuna. Na masihol hamu di angka manjalo pasu-pasu i, marhite on hupasahat hami ma di angka parhitean ni pasu-pasu na boi tarpasahat hami. Tung las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna, olat ni on tu joloan ni ari. Pasahat damang gondang na hombar tusi. Angka situtu rohanami, di na hurang pe di angka pambahenannami, so tung manarita tondimu, molo tung manarita pe badanmu, las ma roha disi, tu ari-ari na naeng ro, dapot ma angka tingki na uli, tingki na denggan, na boi muse lumehet sian i pasahatonnami tu hamu. Alai alani ala torop do hami dison, angka rombongan ni tulangmu. Tama do hami tongtong pasahathon di angka parhitean ni pasu-pasu. Tu ise has. Di angka parhitean ni pasu-pasu. Tung sada pe hasahatan annon. Hamu ate angka berenami. Sada silompa gadong ma dua silompa puli. Tung sada pe hasahatan ni pasu-pasu, sude ma hamu dapotan uli ate. Parmulaan hubereng sian hami ma hasahatan ate, sude. Jadi agak tu jolo ma hamu. Manang dison. Olo, asa ro hami angka tulangmu. Pasahat hami di angka parhitean ni pasu-pasu tu pargellengonnami on. Asa anggiat tutu manjangkon badan nang tondi nasida. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi, baen damang jo gondang si Raja Parneba. Hasingkopan na sian hami tulangmuna Tamba amangboru, di na hurang lobi i, las ma rohamuna. Jadi hupasahat andorang so sahat tu hulahula pangoli, jolo tapasahat ma tu borunta ate. Oh. Jadi hupasahat hami ma partingkian on tu hamu borunami. Santabi ate. Jadi dipasahat hami do sipatorang nami tu borumuna. Las ma roha ni badan di tondi. Songon i ma di hamuna pariban nami. Saluhutna ma hamu, angka nami, boru nami, na tubu na dongan. Songon do hami paribanmu, na marpariban. Songon pe partingkian nami, angkang. Di angka na pariban, las ma roha ni badan di tondi. Tung adong diboan hami, angkang, torus roha nami. Songon na mangoboti tanganmu. Di sadia pe, angkang, boi pasahat hami annon. Mangoboti tanganmu, las ma roha ni badan di tondi. Otik na so pola sihataon, godang na so pola sipujion. Martangiang ma hami, angkang, tu Debata. Marhitehite parroha ni damang on, angka parjolo tonga-tonga ni Tuhanta. Asa anggiat dibalas Debata, ditogu amang on tangkas siamunna i. Tung songon i pe, angkang, na boi pasahat hami annon, hami tu roha nami di tano pariban, las ma roha ni badan di tondi. Songon i ma sahat ni hatangku, mauliate ma. Pasahat hami. I do. Songon i nami. Tahi roha nami, na pasahaton nami ma nian. Adong i songon sian roha nami, na damang on. Songon na mangoloi angka tangan ni on, pariban nami on, dohot anak nami on. Saleng hamu damang na opat, dokter nami. Boha di hamu angka boru i, nga singkop be sian hamu angka amangboru, santabi. Hupasahat hami jo andorang so dialusi hamu, hupasahat hami jo tu para sidoli, unang hira pamborong ahu, hatahon jo sian. Ia, kata. Jadi targudari, opat ma na boi tarbaen hami. Jadi na hami, asa pasahat hami, dua ma na boi huari hami. Di lae nami, di iboto nami. Jadi, ya. Iyo. Songon i ma. Songon i ma. Lae di iboto nami. Baru na tolu nai pakai hamu ma tu dia satanna. Oh, tu baptisan. Baen na opat. Jadi songon panimpuli ni ulaonta on, hata na matua na mandok, asa paket do tiang ni ruma, paket do nang tiang ni sopo. Di pudian ni lae naung saur matua on, nunga gabe mamopar lae naung saur matua on di iboto nami on. Gabean ma antong hamu angka pinomparna na umposo. Asa tabo do aek ni bondar, tinggal do nang aek ni sumur. Di pudian ni lae naung saur matua on, di hamuna angka pinomparna, tutu ma hamu antong situhun angka pinompar, jala tongtong ma siganjang umur. Simonang-monang ma, songon i ma sidohonon nami tu hamuna angka amangboru nami Situmorang, mauliate. Gabe ma angka tulang. Di hita, tarlumobi ma pinompar ni damang on, pinompar ni Ompung Endang saluhutna. Anak, parumaen, boru, pahompu, nini dohot nono. Tor marbaris, asa tasomba jo hulahulanta. Angka andor pinupusmu, angka pahompu. Naeng ro tu adopanmuna marsomba. Tu songon dia be na boi tapatupa hami, ndang suda ina bulung nang pe sangkot dari dia. Ndang suda uhum nang pe pambahenan nami angka pahompumuna suda ia. Tung las ma roha ni badanmuna nang tondimuna. Jadi di hamuna parmusik na asa hami manopot hulahula nami on. Baen ma na parmusik.